Kipa umin, tuchung A Geljang nupa camp 27 May jana kipan chu tuni hi date 30 ahitan. Camp lolhing tah in kakichai un. Achu tua hi camp kichai toh lhonin, kakoma hung tou lamkai chengse hi toh phat chomcha khat kahung kihoulim diu ahi. Tuchung A Geljang hi kei le tohkhompi loipa dinga hi masapet ahin. Hilai A Geljang hi Saikul Konghom ma dinga hi ana pen ahitan. KBC Gambih 19 sung ahin, tuchung hi program kakimangcha uvin, anom lheh jengin, jindot athem un, chuteng le tuchung hi kidang tah a hi, hiche nupa camp hi koima pouvin abol kha behseh lou. Baptist Youth Department, BYD ho sponsor na le amaho mopohna a hiche camp hi kibol ahin, alolhing mama jengin. Hia chu kakoma tou, kajet langa tou hi ahile, Head Deacon pu ahin, tuletua A Geljang Baptist Church a hi Head Deacon pu ahin, amin jong ken kahepon, aman hin seiyin tin. Tengle tuchunga ikimanchah khomnau sunga, ipi ham, kipana hijongle, alhinglel hijongle, chuteng ahoina hijongle, ahoilouna um jongle, Head Deacon pun chomcha khat phat hin mangin tin, jou tengle abana tou ahile, Chongcha, BYD chairperson ahin, tuletua ama mopohna ahi, youth ten tuchung hi lhacha natoh hen lang, camp sponsor hijongle, ama chairperson hina ahi mopohna la u ahin. Abana tou khoi le, Lenmang Khongsai. Tuchung nupa camp hi, keini speaker teni hi ama toh kijahmatna noiya hi, hiche tuchung camp hi kaman u ahin, nom lheh jengin tuin Head Deacon pu in, tuchung ikimanchah nau nupa camp hi lolhing nasa am ahiloule, avat ipi um am, ahoina, ahoilouna ipi um am, kipana hihen lang. Ijemtia ginchat phat lou la lhasetna na um jongle, Head Deacon pu phat chomcha khat ga piu te. Kipa um lheh jengin, tuchung nupa camp a ding hin, kei jong, kei hi kamin ahile Jangkholen ahin. Jangkholen Guite ahin. Tutua hi local head deacon kahin. Local head deacon kahin pohna hi kum 3 tabang kahin po jom tan. Hiche na sung hin kavet le, camp jong hi phachom tah ahung kibol tan. Hiche na sunga hin, phat dang jouse, camp jouse sangin, speaker mun chom chom a camp kana bol ho sangin, tuchung nupa camp a evangelist pu Hekai ahin, pastor pu ahin, tuchunga speaker pun eihil nau thucheng ho hi, camper ho jouse ahin, akipah soh kei uvin. Athao anom uvin, alolhing lheh jenge ti kaga phondoh nom in ahi. Chujongle, phat dang jouse sanga, tuchung Pathen thu, tonsot lenggam thu, Pathen thu eihil nau hi, keihon kichen tah in kahe tauve ti hi kakipana kahin phon ahin ahi. Houbung lamkai khat ahinan jong, athusim umdan, abula patna kahin ngai u hi keihon hom tho um kasauvin. Phat hi um be hin lang hile, ni thum ni li program hile vang chun ti jong kagel uvin. Hinlah phat vang ana chom hiu tan. Hijongle chongcha Pathen program ahi jengin. Phat achom alhom chu thu chom ahitan. Ni ni seh seh program ahi vangin keihon camper ho jousen kaphatchompi uvin. Mun dang dang, camp dang dang sangin jong, kicheh kasauvin, hoi kasauvin. Tonsot gam thu, speaker pun eihel hi kalungnau chim lheh jeng, kei jong kathao anomin. Kahet chet lou ho. Pengthah thu kahet chet lou ho jong, kichen tah in kahet chen uvin. Tua kipatna hi, ahet maimai hilouva, tong tohdoh a, toh tho dingin, camper ho jousen jong, kigel lhahna kanei tauve. Ti jong chu kahin phondoh ahin. Adeh in, youth hon hiti tabang program ahin bol jong, youth ho chung kipa thu kahin phong uvin, houbung lamkai khat ahinan. Chule, tunin jong, camper ho jouse jong, speaker teni chunga kipa thu aphong uvin. Hiche ban jom jong chun houbung lamkai khat ahinan jong, ken jong, speaker teni hi, Pakai lhacha teni hi, Reverend Hekai ahin, chule Pastor pu ahin, akalsonna hon jouse a jong, Pathen mangcha jing jing tahen ti hi, Pakai lhacha hina kipa thu kahin sei hin kakipah e. Kipa um lheh jengin, Head Deacon pu in, tuchung camp kimanchah dan ho, kipana hijongle, chuteng le lolhing akisah nau jongle, kipa thu ahin seiyin, kipa um lheh jengin, tuin tuchunga camp sponsor hin bol a BYD chairperson nu in tuchung camp sponsor nabol dan u, nabol dan u, chuteng le nabol dan u, bol kha nakisah uvam, ahilouva ahile, chol nakisah uvam, ahivang nalel vang uva chu, nu le pa te hin khosem nei uva chu, lel lam helouva, nakipa nau sang jo am na, hichu tuchung napanlah dan u, themkhat hin sei o. Amasapen in, ni ni cha hijongle, camp kahin bol nauva, kahung kipat uva patna, boina umlouva, phat te ho jona, eipe uva, Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Kei hi, tutu a dinga, hiche lai, Geljang a dinga, youth chairperson chu kahung hitan, kapa in jong ahin seitan. Kei masang in jong, tutu a kakho sung uva, Pastor, Head Deacon pa in jong, thu tampi ahin seitan. Tua thu hung kidong pen chu ahi ahile, kapan ahin doh pen u chu tua hi kahin sei ding ahin. Youth te in, kahin gon uva chun, kum toh gon in kahin podoh uvin, kahin podoh nau ban jom in jong kakoma toupa Mangboi hi, ima jouse in ama hi afel in. Ningkum in jong ama hi, chairman hung hi in, ama tukum hi, keini hi kahung kikhot lhet hon ti ding ahi in. Ama hi ima jouse ahet them mama ahitan. Hiti hijeh chun ama hi ima jouse hin kahin mangcha uvin. Kahin gon uva pat in jong hiti chun, houbung ho jong kahetsah uvin khosung in jong kahin podoh uvin amahon jong nopna eineipi uvin. Nopna eineipi nau ban jom in jong hiti chun Mangboi hi, ama hi ima jouse in nang mi jong nanhol ding, ima jouse nansuhfel ding ahi kati, lamkai ho thusah dungjuiya chun ama in jong tom panna neitah a chun, ami jong anhol uvin, thengpetna sei dingin kapa toh jong hin tua ama ahin, Pastor pu ahin. Khatvei chang lamkai hin a chun phone cha in jong kana kihoumatpi pouvin. Hijongle Mangboi in, hiche ho jouse chu ahin sufel in, adih dih in, Mangboi chungin jong atumbeh in kipa thu kahin sei nom in. Ama hi tutu a dinga, keiho khosunga dinga, kineppi umtah a chu kahin nei u, ama, chomcha a ama chunga kipa thu kahin sei masat ahin. Nu le pa te tuchung kahin gon nauva hin, keihon kagel khom uvin, nu le pa chun chate angailut ding chu hetsa ahin. Hiti jeh chun amaho hin, chate camp jong phatsen eina lahpeh uvin. Chate nikho ho jong thupi tahtah in eina manpeh jiuvin. Ahivangin keihon imacha tohdoh peh ding hilouva ahile practical a gaboldoh peh ding chu imacha kanei joulou, kabol joulou jeh uva chun. Hiti chun ahamham in kahin gong uvin. Tuchung pate ni, nu le pa camp hi kahin gong uvin ahile, kagel lam peh sang uvin hoijo dan in kamu in. Hiche nu le pa te hon jong, hiche camp sungin jong tom panna neitah in pan ahin lauvin. Amahon jong, kaga mu dan uvin jong, keiho kagel dan uvin jong, amahon jong mi tamtah in phatchompina anei e ti hi kamudoh uvin, nu le pa te ho tuchung camp a la hung jao ho jouse chung in jong, youth chairperson hina a chun, amaho chung cheh in jong kipa thu kahin sei in. Tu, keiho, tuchung kahung boinau hi, boi jong kakisa pou, lel jong kakisa pouvin. Ajeh chu nu le pa a dinga boi kahi jeh uva chun, lel jong kakisa pouvin. Nop jong anop min, kapa ahin, chulai a pastor pu ahin, kakimanchah u jong anom in. Me le bu kahon ho jong atui mo e jong eitipi kha pouvin. Atui lou lang chu la thu chom hita, mani jong. Vase set nin einehpi hon in hile, vin hile. Keiho jong hiche jouse chunga jong chu mani chunga jong hin, adih set nin, kakipah adih set uvin. Ga kisei be le khosunga houbung head deacon pu ama chungin jong kipa thu kisei in lamkai hon jong ei support uvin. Ka thilbol u hi ei support da leu, keiho seh seh ei ngansi leu hitabang kin jong hi lolhing lou ding ahi jeh chun. Nu le pa te hon jong ei tosot uvin, ei support uvin, keihon kong uving kating ijat nin bol jong leu veng. Amaho camp a la hung pan lou uva ahile, lolhing lou ding ahi jeh in, amaho jong ei tosot nau chunga jong kipa thu kahin sei kit in, chukit jongle, kapa ahin, pastor pu ahin, boitah, insung boitah nahin dalhah hon a, nangni jong, kahin seitan, lamkai hina a chun, kamcheng khat ni jong chun, ana kihoumatna um hih jongle, hiti chun amani jong lolhing tah a, ahung hon a, hiche kin, hiche camp te ho hi, tohlhahna eihung neipeh jeh hon in, avel vel in amani chungin jong kipa thu ahin kisei in, nini sung hi, keihon kagel dan uva chun, nini hi kana gong uvin, ahivangin nini sung hi chomsa jong ahung um uvin ahile, nini sung hi chom ahin sah uva amahon, thase louva chom ahin sah jeh uvin jong, tuchung camper ho chunga jong chun kipa thu kahin sei kit in, nu le pa te ho hin, phatchomna, na mihil hon akichih dan le ahilouva ahile, mi tamtah hitabang, crusade um hen lang ipi um jongle, mi tamtah ana kikouna in jong ahivangin, tuchung hi amaho in jong alung u atohkhahna ahilouva ahile, huhhingna thu nasei hen lang, vangam ipi thu hijongle, amaho hin alung u atongkha uve ti hi akimudoh in, ajeh chu nungah gollhang hon jong kaphatchompi uvin. Apat nilhah ahin, achai nilhah, nilhah ni seh seh kahung kikhop vang uva chun, mi tamtah in phatchompina jong chu ahin kinei jin. Hiche camp sung sese a kahung boinau hi, kei lamkai kahina a chun, kei seh seh kahipon, youth jouse na, youth member ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, kaboi soh kei uvin, kaboi khom soh kei uvin, kei lamkai hina chu aboi ding mong chu kahi nan hijongle, eikithopi u, kaloi ho chunga jong chun kipa thu kahin sei jin. Tuchung hi avel vel in kipa thu akisei in. Kisei chim thei pon. Kin te ho jong lolhing tah a akichai jeh in, avel vel in kipa thu kisei, nangni jong malama natoh na hon, nache le navale hon a Pathen in jong napui jing hon in lang, insunga jong hitia chu nahin dalhah, na insung mite jong damtheina hin pe jing tahen, ti chu achaina pen a kahin sei ahin, kipa thu kahin seina hichan sei tante. Kipa um e. Chongcha Youth Chairperson ahin, tuchung camp sponsor abol dan ho le abol dan ho chuteng ijakai aman ahin sei in. Tua hi chapa Lenmang. Ibola keini pentah nin kahon ham? Lamkai hon speaker hol dinga ngansi u ahin tu chung hi Lenmang an fana chu ken ma, ama pastor kahi sa ahin. Ama hin tu chunga hi lamkai adang toh kijahmatna jong um hih in, ama toh kijahmatna noiya hi tu chung camp hi che lai a chu. Amasapen tah kadoh nom chu evangelist pastor Pathen manchah hijat lah a hi ibola keini pentah neikou lhon ham? Amasapen in hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah in hen lang. Nangni kahin seilona pen hi, hilai Saisiang muna nathusei ahilou le namhil dan ho kicheh in, ateng le hiche lai Motbung a youth camp a namhil lhon dan hi akicheh in, hiche kangaito ahile, tu chung hin amani hi kikou hen lang hile, nu le pa ten ichan gei ham khat a phatchomna khantouna ahin nei diu ahi ti chu kagel a ken jong, nangni hi ngaisahna neitah a chu kahin kou lhon ahi in. Ateng le, hiche tu chunga nupa camp kibol ding kon hin, kei hi tengchel a sei ding a chun, hiche lai Motbung a hi jingkah seh le kum khat le keh lang hung hita in, taona kahin mang jin, ateng le, hiche nupa camp lolhinna dinga hi mitlhi lungpuma camp masanga chu mitlhi lungpuma kana tao ahi in, chutoh kilhon in Pathen in phattheiboh uvin camp hung lolhing tah in akichai in. Hiche hi Pathen phattheiboh hichan ahi in. Tu chung namhil lhon hi akicheh lou keima jouse kahet soh kei hin chan nangni hi ngaisahna neitah a kahin kou lhon ahi. Amen. Pa um e. Pa um e. Nikum in Saisiang KBC gam 19 youth camp kana nei uvin. Hiche ga chu tu chunga jong hi lai nupa camp hung hi topi ahi. Egeljang a hi, tua hi nam pumpi u lhang pumpi hi kani na lo dim hitan. Egeljang a hi kani lei na bol lom het ding ken pu. Mun chom chom chun kani lei bol chu um jongle, keiho haosapu hin kani hi agam a Pathen in, Pathen maicham a dinga missionary a kana pehdoh gam ahin. Hijeh chun kapu kapa khanga kipat a hiche gam vang hi thil thenglou, muchi thenglou bol dinga kaphal lou ding ahi tin. Aman jong ana khamchah khen in. Jongle agam seh theng ding jong, agam seh jong hilouva, amiho, acheng ho jong theng dingin, hichen gei chun adei in ahi. Hichen gei a chu haosa khat kanei u ahin, ka haosapu jong kahin kipapi lheh jengin. Hichun tuni chen gei hilou, iti chen gei hijongle, ka haosapu vang hin hiti tobang muchi phalou, kanja, kani kiti ho hi ka gam a hi, gam theng a kakoi ding, rapture chen gei a, Pathen lenggam chen gei a dinga jong hiche gam vang hi kasuhboh lou ding ahi ti hi ama kitepna ahi nahi. Hichun tuni gei hin hiche hi ading chah jing jengin Pathen jal in anung chon poi ti hi keima local head deacon hina kahin phondoh ahi, kakipah e. Amen. Gam jouse hi kani na lo dim hitan. Haosatna khat chu ahi nai vangin, lungkham umtah chu ahi. Egeljang hi gam lentah, tun jong gammang tampi umin, miho hin kim le vel a hi kani lei bol dia vet le lou ahi. Ahivang Pathen pe gam leiset hi suhboh lou ding ti haosapu lunggel jong hin. Chenkhompi kho chu hon jong teitei ati pouvin. Hijeh a hiche gam leiset a hi kani kibol lou ahi. Vetjui thei tah haosa, tiang le vetjui thei kho, vetjui thei tah houbung ahi ti chu kan phondoh ahin tin. Nu le pa te hin, hiche kho a hin nungah ho, gollhang ho hi khamthei bol aum be poi tiu hi, keini maiya asei u ham, an mopa chat u ham, atah ham, ti chu Chongchan adih chan in sei u. Tua thu ki asei u chu, tutu a hin, nungah ho hi na. Nungah gollhang, nungah ho thu hin sei masa leng. Nungah ho hi tutu a hin, imacha neh a um pouvin. Sajan ahin, talap ahin, ipi hen lang, hijongle, imacha ne ka um pouvin. Tua hung nungah le, hung khanglen ding ho vang khu ka he pouvin na. Tutua nungah ho vang hin imacha ka ne pouvin. Gollhang ho vang hi, atheng theng a sei dingin, gollhang ho hi, mi phabep khat vang hi, imacha ne lou, Mangboi jong hi imacha ne lou ahin. Gollhang ho phabep khat vang hi, imacha talap jong ne lou, imacha mong mong ne lou jong chu aum in, ahivangin, gollhang phabep khat vang hi khatvei vei le, chutia mi banga chu, fall kikap ma hilou va le, lou chang ne chu aum pouvin, ahivangin, alhangpi in beri talap ti ho vang hi aha bol uvin. Khatvei vei le, chiban jom in jong khatvei vei le, ahung kilhaso ji uvin, khamna thei ho lang hi ahin bol ji uvin. Amaho vang hi, kei khat chu, mi 10 hina lah uva chun mi nga chu atheng hi in, mi nga chu abuh e kati nom in. Atheng set jong aum uvin, abuh jong kei khat aum uvin. Gollhang phabep khat vang hi, hiti a chun mi het hilou va hile, khosunga kisen hilou va le, mi chouva, akham ajel a hiti a chu um chu aum deh pouvin, ahivangin, ju kiti lang ho, talap hen lang beri kiti ho hi, chi ho vang hi, abol um in, ahivangin, alhangpi in nungah ho vang hi imacha ne lou kahi. Okay. Kipa um lheh jeng e, vetjui thei tah khangdong ahiuvin, gollhang ho ahin, nungah ho ahi. Imacha ne lou katiu chu thil theng lou kasei nau ahi, an le tui ne talou tina ahipoi. Chuchu hin tin tuin achainan. Tuchung hi youth te sponsor na nupa camp hung kibol in, Pathen jal lolhing tah in kichai tan. Tua hi houbung het ding ken pon, houbung dinga na vision. Maban a hin tua hi ipi kibol le phante ti hi lunggel na nei am chi chu, hin seiyin lang i phat chai taute. Kipa um in ken jong houbung a ding hin vision khat ahung lhung ding kadei um in. Pathen houin thengtah kasah u jong hi tohban ahin, jong hi houbung in jo thengsel ding ti hi ka vision khat ahin. Ani channa a phat sot tah kana bol uva phat kum 4 kum 5 sung silent a kana um nau. Houin a jingkah taona jong hi kana bol lou ahitan. Hiche kana bol lou nau hi jingkah taona kache uvin, kache jing lai u ahin. Houin ahin sum box ahin kikhen seh in. Houbung sum sese hi dangka 10,000 val lang ana kipodoh in. Hijeh chun jingkah taona a che ho jong kiphalam in, lamkai ho jong kiphalam uvin. Hijeh chun hiche hi kana ngah uvin, silent a kana um kha uvin. Tuchung kipa um tah khat hi Pakai lhacha pu Hekai in ahin seina ahin. Jingkah taona hi Pathen but ding ahi. Taona naman diu ahi, houin kot na, khon akikha thu chu aman nahepon, athil umdan chu kahin seiyin. Hijong hi kei jong lamkai hina in, bolkhetna hi kha jongle kingaidam hiu tin, Pathen jong eingaidam uvin tin. Tua kipatna hi Pathen bon alou houbung sunga nu le pa te hon jong jingkah taona phatecha Pathen abot thei diuva. Houin kot vang hi phatecha kihong tahen ti hi ka vision khat ahi nahi. Hijeh chun keima vision neocha cha kahin sei ahin, aban jong jong hiti tabang nupa camp akibolna chunga hin kihetchetna, Pathen muchetna deitah, sanna deitah nei jong tamtah nu le pa te um uvin. Hijong hi Pathen damna pha eipeh uva le tuchung hi ni ni ahin, ahung lhung kit ding phat ho avang hi, ni thum ni li beh hi program gon ding. Chule evangelist Hekai ahin, pastor pu ahin, amani hi kou kit na Pathen thu hi lungna chimsetna kimanchah ding hi ka vision khat ahi ti hi Pakai lhacha hina kahin phondoh ahin kakipah e. Kipa um lheh e, maban vision jong ahoijin, Pathen in Egeljang Baptist Church houbung, chuteng le kho le veng, haosa, upa hen lang chuteng gam leiset a jongle Pathen in phatthei boh u hen ti chu tunia hi vang i thumpeh nau ahi. Hichan chu phat chomcha kahung kihoulim nau hin tin, houbung mite ho jouse damsel hen lang, houbung mite ho jouse thalheng in, tua lamkai chengse hi chibai hin bol ing kating, kakivailhah nau ahitai. Chibai. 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 Ngo secretary pa. Mai houbung secretary hi, tu le tua. Chi, kapu pa. Chibai pa mi, tong boi. He nu. Lhacha ho. Tu chunga metui tah tah i hon pe ho. Lhacha ho hi ve, hi te.